Prepara el paraguas. Prevén lluvias fuertes en varias regiones del país. El Servicio Meteorológico Nacional de la Conagua informó que este 14 de julio, el monzón mexicano en el noreste del territorio nacional originará lluvias puntuales intensas en Sinaloa, Durango y Chihuahua. Por otro lado, la entrada de aire húmedo del Golfo de México, en interacción con un canal de baja presión, provocará lluvias puntuales fuertes en Hidalgo, Querétaro, Guanajuato, Puebla, Aguascalientes, Zacatecas, San Luis Potosí y Tamaulipas. En cuanto al Valle de México, se prevén chubascos y lluvias puntuales fuertes acompañadas de descargas eléctricas y posible caída de granizo. Estas condiciones podrían originar deslaves, inundaciones, encharcamientos y visibilidad reducida, por lo que se recomienda a la población seguir las recomendaciones de Protección Civil y mantenerse informada a través de las fuentes oficiales como el Servicio Meteorológico Nacional.